Tervist, käes on 8. märts ja te vaatate Risto Rank Farming kanalit. Nii, esimene asi, lähme vaatame kõigepealt, kas vutimajas automaatjootjad, mis me eelmine kord panime, töötavad ja kuidas nad töötavad. Teate, jootjad töötavad ja hästi töötavad, et ma olen ülirahul ja minu elu on tunduvalt lihtsam. Iga päev mul läheb vutimajas nüüd tunduvalt vähem aega. Õhtust ringi ma otseselt enam tegema ei pea, varem ma pidin käima 2 korda päevas siin. Praegu ma saan täiesti 1 korraga päevas ja olen väga rahul. Seega vutimaja on tunduvalt parem kui enne. Ma olen rahul. Tõesti olen rahul sellepärast, et see teeb jooku oleb kõik peale, tunduvad vutid naudivad ka oma värsket vett nagu rõõmuga kohe. Ja siin puuris muidugi on elu superluks, et siin on automaatjootjad külje peal ja see on ka tunduvalt ilusam lahendus. Kuigi siin eespool, tänu selle, et nad on siin eespool, ma näen kogu aeg need vesi ikkagi voolab peale ja ma saan kindlalt öelda, et vesi ei ole otsas näiteks. Et see on nagu jälle eespoolt vaatatavate jootjate eelis. Teine süge asi, mis me täna teeme, on see, et katsetame ära siis selle uue inkubaatori, mis ma näitasin, see odav inkubaator. Et panen selle tööle. Panen siia sisse teise termomeetri, et jälgida, et kuidas siis temperatuur on, et kas temperatuur on õige, kas ta hoiab ühtlaselt seda igal pool ja siis ehk saame panna sisse ka pardimunad esimesed. Kuna nüüd läks suhteliselt talveks ja külmaks tagasi, siis pardimunad nüüd jälle vähem, et ma panen selle ühe satsi pardimuna sinna sisse ära ja siis juba näeme, kuidas need lambid ka töötavad, aga kõigepealt muidugi tuleb pesta pardimunad ära. Pesen pardimunad ära, siis kuivama ja siis ma arvan, et homme hommikul ma panen pardimunad sinna sisse ja siis hakkame jälgima selle inkubaatori tööd. Nii, nüüd me oleme jõudnud tuppa, stuudiosse tegelikult, kuhu ma panen põrandale selle inkubaatori tööle katsetuseks esimene kord ja põhimõtteliselt ma vaatan tehase settingud on niimoodi, et 38 kraadi on põhimõtteliselt, kuni 38 kraadi ta tõuseb, siis langeb 0,4 kraadi, 37,6 ja siis tõuseb jälle 38-ni. Et see on okei, ma arvan, oleneb muidugi, kui täpne see temperatuuri andur siin on. Ja ta piiksub, mis oli minu jaoks väga üllatav, et ta piiksub, sellepärast, et minu jaoks väga üllatav sellepärast, et tal on alarm sisse ehitatud, et kui temperatuur läheb liiga madalaks või liiga kõrgeks, hakkab ta andur tööle, hakkab karjuma ja kui läheb õhuniiskus läheb liiga madalaks või kõrgeks, hakkab ka undama. Ja praegu ta on kindlalt, ta undab sellepärast ühesõnaga, et õhutemperatuur on praegu liiga madal, sest ma panin siia sisse külma vee ja siis ei ole jõudnud aurustama hakata ja ilmselgelt ta piiksub veel tükk aega, meil siin hakkab varsti jälle piiksuma, arvan, sest õhuniiskus on praegu 34%, ta võiks olla kõrgem. Ma ei olegi vaadanud, mis ta tehase poolt on siin seadistatud, aga ma arvan 50 äkki või niimoodi. Aga ühesõnaga, nüüd on 38 kraadi siin sees ja esimene asi, mis me teeme, kontrollime teise termomeetriga, et oleksid andurid paigas. Kuna siit kuskilt sisse pista seda väga ei saa, siit vahelt ka, siis siin all, nagu ma esimeses videos näitasin, on üks auk. Tegelikult see auk võiks olla meile väga hea koht, kus me saame tuua selle temperatuuri anduri sisse. Ja siis ma näen ära. Nii. Vaatame kõigepealt, mis seal all näitab. Et see võtab natuke aega, laseme tal 5 minutit, 10 minutit seista, siis me näeme, mis ta all temperatuur on. Onju. Esimene asi siis munad kindlasti pesta. Need on mul juba pestud. Kui pesete käte vahel, siis tehke kindlaks, et käed ei oleks rasvased kuidagi pidi, et käed on enne puhtad. Muidugi, kui on mustad munad, siis ma pesen švammiga lihtsalt. Ja 3 muna siis läheb siia kasti veel. Need lähevad ka kuivama ilusti. Et enne homset hommikut, ma arvan, see inku ei ole õiges temperatuuris normaalselt või ma ei ole selgeks saanud seda veel. Enne homset nad sinna inkusse ei lähe. Aga üldplaanis on meil 36 muna. Esimesse satsi siis läheb, et kuna need on minu enda parti munad, siis ma pesen neid veega. Kui ma olen toonud kuskilt kaugemalt mune, olen pesnud isegi seebiveega, et saada kõik parasiite siin peal tõenäoliselt ei ole, aga bakterid just
et saada bakterid munade pealt maha, siis olen pesnud täiesti seebiveega ka, et oleks kindlalt puhtad munad. Nii, ma olen andnud nüüd inkubaatorile umbes tund aega, tegelikult on vist natuke vähem. Ma arvan, et mingi 40 minutit. Munad on siin kõrval pestud, ootavad, aga olen tähendanud siis sellist asja. Ma panin terve see anduri sisse, et ta möödab nüüd siis seda, seal on see üks osa, mis tavaliselt õues käib, eks ole, ja teine on siis see, mis sisetemperatuuri näitab, et teil on väike erinevus, nagu te näete, et need ühtlustuvad veel, ma arvan, aga siin on 33,9, ehk siis ta tõuseb vaikselt, aga tabloo peal näitab õiget temperatuuri juba päris pikalt. Mul on tunne, et see temperatuuri andur on täiesti küttekeha lähedal. Et ta näitab küttekeha temperatuuri, et mitte seda õhutemperatuuri, mis on inkus sees, vaid küttekeha temperatuuri. Nüüd ma annan talle veel paar tundi, minu teine inku läheb ka soojaks ikka julgelt mingi 2-3 tundi niimoodi, kui esimest kord sisse panna ja kui mune sees ei ole, et seda õhku kütta ja et inkubaator ise soojaks läheks. Ma annan talle paar tundi nüüd aega ja siis ma tulen filmin uuesti, et kas see temperatuur tõuseb või saab olla tõesti see, et temperatuuri näidik on nii mööda. Aga praegu seisuga meil siis 3 temperatuuri ja me saame selle asjale jälile, et kas on tõesti asi ajas või siis on väga odava inkubaatori temperatuuri andur tuksis. Aga no, elu näitab, et ma ei ole loodust kaotanud veel. Ma ikka loodan, et ta töötab õigesti. Seega anname talle aega nüüd soojeneda. Näeda vaikselt tõuseb kogu aeg, et las ta kütab selle inku nüüd soojaks. Vaatame, mis siis saab. Möödas on nüüd umbes 4 tundi ja tõenäoliselt on käes karm reaalsus, et ma arvan, et see inkubaator ei ole pädev, et seda osta. Oligi mäda odav, nagu ma ütlesin, ja nüüd on asi selge ka, miks tõenäoliselt. Võib-olla seal on juhuslik see, et see ei tööta, aga ma kardan, et mitte. Nii, näitan kohe, mis näitab sisetemperatuur. Sisetemperatuur näitab 36,4 ja 35,4 seal, ehk siis keskkoha ja ääre vahe on vähemalt 1 kraad, enne isegi oli rohkem, et praegu on 1 kraad, sest ma tegin ta natuke ajast lahti, aga see selleks ühesõnaga, kui me saame siia keskele 38 kätte, siis siin näeb ikka 37 või vähem, eks ole, mis on jama, mis ei ole okei, sest 37,5 on kindlasti vaja, aga et see kätte saada, vaadake palju temperatuuri ma tõstin siin peal. Seega, kui ma panen inkubaatori peal 38 kraadi, siis ta on peaaegu 2,5 kraadi tegelikult madalam siin inkubaatori sees, kui inkubaator ise näitab. Ja see tähendab seda, et 2,5 kraadi paneb siis see andur mööda, mis siin on. See ei oleks tõenäoliselt probleem, kui me saaksime inkubaatori sisetemperatuuri ühtlaseks, aga ja tõstaks siis lihtsalt temperatuuri nii palju, et teiste temperatuuri andurite järgi tõstaks temperatuuri õige kõrguse peale, sest hoida ta oskab, aga me ei saa tõsta temperatuuri rohkem kui 39,5, see tähendab seda, et me ei saa isegi 37,6 kätte ja see on probleem. Seega, nüüd ma lasen tal veel olla siin, 4 tundi on umbes möödas, sellega ma olen teinud ja katsetanud siin, lasen tal nüüd natuke aega veel olla, umbes 4 tundi veel, siis ma näen, mis see protsess siis on ja kas on võimalik üldse seda saada tööle. Mul hakkab tekkima kahtlusest ei ole, ma arvan, et küttekeha on liiga väike ja ventikas on ka liiga vähe võimas, sellepärast, et ta ei suuda teha ühtlaseks seda tervet ruumi. Ma arvan, et selle küttekehaga ta kütaks ära, kui see inkubaator ise hoiaks sooja. Aga ta on lihtsalt plastik, seega ta laseb kõik sooja läbi. Sellest ma saan teha tõenäoliselt hatcheri, aga inkubaatoriks ta ei ole pädev. Nii et vaatame, natukene lasen veel aega edasi, siis ma juba teen omad järeldused. Ja siis ma lähen enda inkubaatori juurde, mis mul enda ehitatud ja panen selle teise termomeetri sinna sisse ka korraks, et ma näen, et see termokas ikkagi töötab korralikult ja siis, siis teeme järeldused, on ja. Nii, kell on nüüd õhtul kell 10 ja võin öelda, et
selles mõttes ei funksi. Kurb on, aga ei töötada nii hästi kui võiks. Sinna ma panin 39 nüüd temperatuuriks, sellepärast et ta tõusis sealt nurgast ka 38,1-ni, aga kui ta sealt tõuseb 38,1, siis keskele, kus on praegu meie temperatuuri andur, siis sealt läheb ainult 35,6 ehk siis meeletult ebaühtlane ja isegi kui me saame kuskilt nurkadest temperatuuri ülesse, siis teistest kohtadest teeb täiesti külm. Nii, meil on üks võimalus panna siia sisse nüüd üks ventikas ja vaadata, mis siis saab, sest selle teisele inkubaatori ma ehitasin ka keskele ise ventika ja siis ma sain nagu selle ühtlaseks, aga ideaalis, kui te ostate ikkagi täiskomplekti inkubaator, siis ta peaks töötama ja rääkimata muidugi sellest, et see temperatuur ei vasta siis sellele, mis ta tegelikult on. Seega mina ei julgeks siia sisse mune panna. Täiesti julgelt väidan, et mina ei pane siia sisse mune. Ma lähen nüüd igaks juhuks lähen, võtan nüüd selle termomeetri ja panen enda inkubaatorisse ja siis ma saan teha kindla järelduse. Võib-olla juhtub see, et meie enda termomeeter on läinud lolliks ja ei näita õigesti, aga siiralt kahtlen. Nüüd ma olen inkubeerimisruumis, panin siis termomeetri sellesse külmkapi inkukasse ja näitab siin täpselt 38 kraadi. Siin on ka väike erinevus, siin on 37,4, et nagu kahe peale kokku panin selle temperatuuris, et noh, termomeetrid kõiguvad ikka tihti peale kraad 2, aga kallimad on natuke täpsemad. Aga ühesõnaga, kõikide asjade peal kokku saad ikkagi lõpuks inkubeerides selle õige tulemuse ja see sama termomeeter töötab ikkagi täiesti korrektselt, nii et see teine inkubaator on pekkis. Selles mõttes ma vaatan, mida need müüjad mulle selle peale vastavad seal ja kui see jääb meie kätte, siis põhimõtteliselt ma saan selle tööle, ma arvan. Et ma pean seda ise seadistama, ta lahti võtma pulkadeks, natuke korrigeerima, aga üldplaanis niimoodi pakist välja võetuna ta ei tööta. Nii et ärge ostke seda, eks ole. Nii, meie enda külmkapi inkubaatori munarestid on siis täiesti lihtsad rebasevõrgust siuksed restid, mis ma painutasin käte vahel. Muidugi oleks nüüd painutusmasinaga teha ilusad, aga tead, täpselt samamoodi töötab niimoodi ka, aga kuna munade arv on mul alati siuke erinev ja kui nad siin on lihtsalt niimoodi, sealt veerevad, lähevad puruks, seega ma tahan ehitada nüüd siia vahele mingid, mõtlesin, et teen vaheseinad, et nad ei veereks, sest mul ei ole iga kord nii palju mune, et panna rest täis ja ma tahan, et nad oleks terava otsa peal püsti pigem kui pikale, siis on kindel see, et tibu areneb õiget pidi sinna sisse. Seega, mõtlesin, et teen vaheseinad, aga avastasin, et 5x5 siuksed võrgujupp teeb tõenäoliselt töö väga hästi ära. Et mul seda võrgu jääki siin on ja ma arvan, panen see nipukatega sisse, siis proovime, kas töötab. Muidugi töötab, miks ta ei peaks töötama? Aga lihtsalt küsimus on see, et kui kõrgele, et pardimuna on siin suur, nagu see on. Vaatame siis, ma mõtlen, paneme nii pidi, okei. Kus on umbes poole peal siin on ju, mitte täiesti kõrgel. Seega hakkame pihta, tõmbame näiteks 3 nipukaga ühelt poolt. Ma ei tõmba ta alguses täiesti kinni, sellepärast, et muidu ma kardan, et ma panen ta liiga kõrgele. Aga võib ei pane ka. Kohe proovime. Et ma arvan, et see lahendab meil selle mure kohe ära, et munade arv oleks jah oluline. Nii, vaatame. Ma pean muna siia. Ja nüüd ma keeran. Küsimus on just see, et kas ta nüüd paneb ajama, kui ta näiteks läheb pikaks ja japp. Tõenäoliselt paneb. Seega tuleb natuke allapool lasta see asi.
et teda allapoole ma arvan, ma pean panema teise nipuga juurde siia lihtsalt, sest ideaalis oleks ju hea, kui täpselt ma võin muidugi proovida, et kui ta oleks selle kõrguse peal, mis on see teine, näiteks siit poolt, et kas ta siis nagu hoiab või? Võib-olla siis hoiab. Äkki peakski üleni allapoole laskma. Katsetame. Paneme allapoole. Nii, kinnitasin nüüd siis siit poolt ja siit poolt ühest kohast võre natukene allapoole, alumise selle külge ja vaatame siis, kas ta nüüd hoiab või mitte. Vaata kirmas on. Hoiab küll vabalt, ta ei lähe üldse niivõrd, ta läheb umbes nii palju. See kohe ideaalselt, aga kui palju ta siis võiks minna, ossa. Nii et ta on peaaegu muna keskel tegelikult, nii et saab nii alla panna küll. Nii et nüüd ma tõmban ta nipukatega siis selle alumise külge. Ei pidanudki olema nii üleval, kui ma arvasin. Et muna ikkagi ise on nii raske, et ta hoiab seda päris hästi paigal seal. Me saame ta tõmmata ilusti kinni, mis mulle meeldib väga, et ta ei jää siia niisugune luussi-kuussi. Ma just mõtlengi, kas me paneme igale pool 2, no paneme, mis me siin ikka koonerdame. Võre on ikkagi nii ebaühtlane, et sealpool, kui ma panen selle alumise külge, siis läheb täiesti põrandale põhimõtteliselt. Nii et tuleb panna ülemise külge, aga kohe vaatame, kuidas see välja paistab. Normaalne. Räägi juttu ja ei vaata üldse, mis sa ise teed. Et tegelikult ta peab siit läbi minema. Et jah. Lõbus. See läheb siia. Teoreetiliselt teise poolt tegelikult kinnitust talle vist ei olekski vaja. Sest see on tegelikult terasvõrk. See tähendab seda, et on ilgelt tugev nii või naa. Ja jõudu ju peale ei lähe, et on, selle mõte on ainult see, et hoiaks seda paigal. Et mis ma panen siia lihtsalt ühe, ma arvan. Ma olen avastanud, et ma kasutan viimasel hästi palju nipukaid. Aga on ka head asjad. Tõesti on head asjad. Nii, lõikame ära. Ja ongi meie munarist valmis. Siis lapime munad sisse ja siime inkusse. Nii. Lapime munad sisse. See on siis see külg, mis jääb ukse poole meile. Ma arvan, et hakkame... Ma ei tea. Paneme ühe külje peale see. 2, 3, 4, see on väga piklik muna, 5, 6, 7, 8. No öelge nüüd, kumb on terav ots. Minu arust see muna on täiesti väga keeruline. See tõesti teed läbi valgustada, vaadata, kummal pool on õhukott. Kohe vaatame. Nii, valgustasin läbi. Õhumull on siin pool. Seega läheb nii pidi. Et tibu areneks õiget pidi. Kui panna õhukott allapoole, siis ta tahab hakata liikuma, kuna õhk tahab ju tulla alati üles poole. See on jälle, no ma arvan, et see on teravats. Et õhk tahab liikuda ülesse poole ja siis ta lõhub selle membraani seal sees võib ära lõhkuda ja siis muna läheb hukka. Nii et kas siis külje peale või siis terav otsa allapoole. Ja niikuinii on tegelikult mõistlik läbi valgustada kõik munad enne, kui te panete inkusse ka, sest isegi kui munal on mingi väike mikromöra sees, siis seda ei pruugi palju silmaga näha. Ja läbi valgustades paistab see ilusti välja, nii et siis ei ole seda ohtu, et läheb inkusse mingi natuke katkine muna, mis läheb mädaks ja siis on jama igatepidi. Täitsa ulme. Mingid munad on täpselt ühe pardi munad on need.
kõik, millele ei saa aru, mis on teravats ja mis ei ole. No ma eeldan, et see on teravats, aga see ma ei tea. Aga kindluse peale ma valgustan nad läbi, et siis on nagu natuke julgem tunne panna neid siia. Jah, see on sama üks part. Täiesti kindlalt. Kes muneb niisugused naljakaid ümmargusi mune. Vaadake, et saame peaaegu resti täis. See, kui on täiesti valge päev, siis praegu valguses näete telefoniga näeb ära, et siin on, ma ei tea, kas teie näete, aga et siin pool on nüüd siis see õhk on ja et see peab minema ülesse poole, siis et selle jaoks isegi ei pea panema tuld kustu. No. Ja siin pool. Umbes nii oligi, nagu ma mõtlesin. Ehk nüüd mul on veel siin mingid ports mune, mis ma täna pesin ja tõin ära. Nii. Teoreetiliselt sellel on ka vaja vaadata. See on siin pool. Jälle suhteliselt ümmargune muna. Huvitav, nendel ümmargustel on õhumull hästi väike ka. Nii, peaaegu saime resti täis. 1, 2, 3, 4, 5 on puudu. Selle resti peale mahuks siis 49 muna. Seega meil on 44 muna siin. Et loodame kõike paremat, et on viljastus hea ja tuleb palju parte, aga viime selle nüüd inkusse ära ja ongi tehtud. Ja tada! Sisse nad läksidki. Rest just liigub praegu. Hakkas mune keerama. Nagu te näete, meie enda ehitatud inkubaator robustne ja töötab. Et selles mõttes on ülipull. Ma olen väga rahul selle inkubaatoriga. Ma saan aru, et see on niisugune, näeb välja niisugune naljakas, aga vutimunad on ka siin sees veel. Ja üllataval kombel ma ei ole pidanud veel tui ära vahetama seda mootorit. Ma arvan, et seda tuleb iga hooaeg välja vahetada, aga praegu töötab ilusti. Miks ma jälgin. Aga munad on sees ja loodame parimat. Vot, pardimunad inkubaatoris, mitte küll nüüd selles odavas inkubaatoris, mida me tahtsime tööle saada, kuna ta lihtsalt ei tööta. Järeldus, ärge ostke inkubaatorid, mis on mäda odavad, et tehke eeltööd enne. Aga ma tellisin ta puhtalt seepärast aru saada, kas ta töötab, sest neid odavad inkubaatoreid liigub päris palju. Ja ka ega nad just enne ikkagi tööle ei hakka korralikult, kui te ise teete natuke ringi. Et ma arvan, et ma saan selle tööle, kui ma tahan, aga praegu mul otseselt vajadust ei ole. Aga pardimunad läksid inkusse ja nüüd on ootus suur. Täna on korraks jälle soojem, öö oli päris külm. Tundub, et jälle kohe nagu kõrvad kiksid, äkki tuleb kevad, hoiame pöialt. Alati kolmapäev on viimane päev, kui me saame minna normaalselt ehituspoodi, nii et ma pean hakkama tõsiselt mõtlema, et mida meil järgmiseks kuuks saaks vaja on ära osta, sellepärast et neljapäevast on ju jälle olukord jama, kus on enamus poed kinni ja me tõenäoliselt niisugust valikut teha ei saa, aga vaja tööd on teha kõvasti siin, nii et mõtleme natuke rohkem ette. Teie olge terved, olge tublid. Näeme järgmine video, mul on ülihea meel, et te vaatate mu videosid. Soovitage sõpradele, share'ige, likeige, jagage, subscribe'ige ja tellige, mis ta eesti keeles iganes seal on. Nii et näeme järgmine video. Tšau!